Bankada opozisaun PLP la iha komentáriu kona-ba asuntu sosa kareta foun ba deputadu sira. Deputada bankada PLP, Maria Angelina Lopes Sarmento, hato'o ida-ne'e hodi responde krítika sosiedade sivíl kona-ba desizaun sosa kareta foun ba deputadu na'in 65. Bankada opozisaun PLP la iha komentáriu kona-ba asuntu ne'e, tanba durante prosesu aprovasaun sira halo proposta baralla nune'e la konsege halo diskusaun ba proposta alterasaun husi opozisaun sira. Reprezentante povu ne'e husu mós ba públiku atu kestiona mós órgaun ezekutivu nonu governu konstitusionál ne'ebé sosa kareta ho fasil loos. Tanba ami la iha fatin ba ami atu halo proposta alterasaun iha diskusaun ka debate orsamentu 2025 iha tinan kotuk, i buat hotu liu tiha. Aprovasaun orsamentu liu ona, tinan ida-ne'e tinan ezekusaun. Osan aprova ona, ita-boot sira haree, tinan hira ba kotuk iha governasaun sira anteriór, kuandu ko'alia kona-ba sosa kareta, Timor ne'e iha Parlamentu oin ne'e rainak loto. Mas 2024 liubá, kuandu iha momentu ida iha diskusaun ba orsamentu atu sosa kareta, la iha ema ida mak hakilar. Inklui bankada opozisaun kuandu halo proposta, la iha dalan ba diskusaun. Entaun, ami-nia proposta mós la hetan fatin atu halo loke ba diskusaun ba hasai osan sosa kareta. Nune'e, tinan ida-ne'e ha'u lakohi fó komentáriu tanba tinan ida-ne'e tanba tinan ezekusaun. Tuir loos iha prosesu aprovasaun ne'e mak ema hotu hakilar. Mas prosesu aprovasaun só ami de'it, i ami-nia proposta mós sira halo baralla tun sa'e to'o la hetan tiha diskusaun, iha tempu ne'ebá, plenária taka de'it. Tempu ne'ebá plenária taka de'it, la iha diskusaun ba ami-nia proposta alterasaun. Entaun, 2025 ne'e, ne'e ezekuta ona. Osan aprova tiha ona, osan ezekuta de'it. Ne'ebé ami, tanba la iha fatin ba diskusaun, ami mós iha altura ne'ebá ami la kontente ho prosesu debate sira iha Parlamentu, i ami-nia pozisaun maka se públiku kestiona, hakarak hetan resposta ba iha bankada governu. Ami bankada opozisaun, ami-nia pozisaun klaru tiha ona iha tinan kotuk katak ami la aseita, mas infelizmente la iha fatin ba diskusaun. Loke ba diskusaun, ita haree kareta sira kondisaun ida por ida, la'ós kareta hotu-hotu aat serentak iha tempu hanesan. Iha balu iha kondisaun, balu sei di'ak para bele uza, ne'ebé ne'e la iha razaun. Ida-ne'e mak ha'u hanoin públiku tenke fiskaliza mós. Públiku tenke tau se halo krítika ida maka'as ba governu, tanba iha governu rasik, sosa kareta ne'e hanesan sosa modo-tahan. Sosa kareta ne'e hanesan sosa lapis lapizeira ida. Gampang loos, fasil loos. Enkuantu ida-ne'e ema la haree. Iha Parlamentu, deputadu sira-nian kareta dala barak hetan krítika, maibé iha governu nian ke ita bele dehan duas vezes, três vezes osan boot liu Parlamentu nian, la iha ema ida mak haree. Enkuantu Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay haktuir, atuál kareta sira ne'ebé daudaun ne'e deputadu sira uza aat hotu ona. Tanba ne'e obrigatóriu tenke troka duni. Aleinde ne'e, Prezidente Fernanda Lay mós husu sosiedade sivíl sira atu kontrola mós instituisaun sira ne'ebé sosa kareta maibé uza la tuir dalan. Hanesan ne'e aat hotu ona. Ha'u mak hatene aat ka lae. Tanba ne'e mak Konsellu de Administrasaun aprova iha tinan kotuk orsamentu ba hodi hola kareta tinan ne'e, ne'e tenke troka duni, porque senão gastu boot tebes. I ha'u hanoin la'ós de'it Parlamentu mak sosa kareta. Sosiedade sivíl tenke kontrola instituisaun hotu-hotu ne'ebé hola kareta i la uza tuir dalan. Portantu, prosesu akizisaun ba kareta sira-ne'e sei la'o hela iha Komisaun Nasionál Aprovizionamentu no tenderizasaun kuaze konklui ona. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.